Él no es solo un mago excéntrico, es un símbolo de resistencia. Rehúye participar activamente en la guerra que asola su mundo, moviéndose entre territorios devastados con su castillo ambulante. ¿Es cobardía o un acto de valentía disfrazado de huida? Cada vuelo y cada rescate de inocentes demuestra que el verdadero poder no está en destruir, sino en proteger, aunque el mundo entero esté en